Corps de femme, soumis aux lois mystérieuses, qui règlent le hasard, les astres et la mer, tandis qu'à l'infini sommeil en tes yeux clairs, ta chair palpite avec la terre harmonieuse. La lune en ses pouvoirs magiques et confus, t'impose comme au flot une occulte attirance, un même rythme ému avec la mer immense, de ton sang maternel le flux et le reflux. Je t'aime, ô faible sœur, pour ta beauté fragile, pour ta grâce éphémère et ton cœur inégal, pour tout ce que contient d'obscur et d'animal, ton être inconscient, orgueilleux et servile. Ton corps partant de points sensibles à la douleur, souffre la passion constante des madones, triste et sombre plaisir que celui que tu donnes, toi qui risques la mort pour un peu de bonheur. Ton ventre doux et blond que guette la souffrance me touche et m'attendrit par ses humilités. Je sais que c'est par lui que je fus enfanté, moi qui fus, étant homme, ingrat dès mon enfance. Mais ce rythme et ces mots, par toi-même ignorés, t'ont mis à ton insu proche du cœur du monde. Et je te sens pleurer pour des causes profondes, lorsque tu ne sais pas ce qui te fait pleurer. Mon amour est timide. Mon amour est timide et doux comme un oiseau qu'un enfant surprendrait au milieu des roseaux, et qui, tout frissonnant d'angoisse et d'épouvante, s'en irait se blottir dans votre main charmante. Pourquoi laisser tomber d'un geste négligent ce cœur d'oiseau léger devenu suppliant? Pourquoi le rejeter au hasard de la route, dans l'ombre, dans le bruit, dans le froid qu'il redoute? Et ne pas être bonne à l'amour malheureux qui cherche son destin dans le ciel de vos yeux? Vous qui ne savez rien des heures douloureuses, vous qui ne pensez qu'à rire, ô trop heureuse. Notre amour est un secret. Notre amour est un secret, mystérieux et fragile, que notre âme juvénile ne cache, hélas, qu'à regret. Mais qu'un regard indiscret, une parole inhabile, un geste, un mot inutile, pour toujours compromettrait. Refreine ta violence, ô mon cœur tumultueux, ne savoure qu'en silence. Tes souvenirs orgueilleux soient impénétrables et tendres. L'heure viendra, sache attendre. La hantise des yeux.
pille de bleu et de noir constellés évoque la splendeur d'un jardin ancestral où se pavonnerait l'orgueil d'un pan royal et ployant au soleil ses plumes ocellées. Vos yeux sont beaux comme des bagues ciselées où brillerait un gros saphir oriental. Ils ont parfois l'éclat sombre et dur du métal, parfois l'acuité des flèches envolées. Je devine en ce bleu et ce noir confondus la douceur que reprendraient vos regards éperdus, et dans le cerne brun de vos larges prunelles, je sens tout un passé tendre et voluptueux qu'un souvenir ému ferait revivre en elles, et qu'avec un baiser je revivrai en eux. Le trouble de vos yeux assombris et le charme d'un sourire éclairant un peu votre pâleur, votre bouche pareille aux lèvres d'une fleur, où les mots quelquefois tremblent comme des larmes, votre main longue et fine aux doigts chargés de bagues, votre corps se ployant aux cadences du pas, la courbe de vos reins souples, vos yeux si lasses, m'ont transporté le cœur plus qu'un éclair de dague. Rien que pour avoir vu dans le soir transparent votre apparition vaporeuse et l'enfant, dont les yeux étonnés m'observaient sans comprendre. Mon cœur est demeuré méditatif et tendre, comme si mon bonheur au détour du chemin s'enfuyait avec vous sur l'aile du destin. Prunelle surnageant en un lac spacieux, où des brindilles d'or simulent les étoiles, comme ils sont beaux les yeux qui brillent sous des voiles, et comme ils sont charmants tes cils capricieux. Grappes de raisins blancs piqués de raisins bleus, comme ils sont beaux tes seins tout gonflés de luxure, et comme elle est splendide aussi ta chevelure, où je vais me blottir comme un oiseau frileux. Tes lèvres sont un fruit humide de rosée, ta langue est un esprit subtil, et ma pensée s'attarde aux souvenirs fauves de la toison. D'où, certains soirs, ainsi que d'une cassolette, parmi les longs désirs et les ardeurs secrètes, monte le cher parfum de notre pâmoison. Oh mon enfant, pardonne. Oh mon enfant, pardonne à ce cœur trop puni, le trouble qu'il jeta dans tes sens juvéniles. Pouvais-je deviner en ton âme fragile si grande passion de rêve et d'infini? Tu souffres, me dis-tu, de ce fatal mystère qui nous fait nous cacher comme des criminels. Je ne souffre pas moins de ces détours cruels. Le mal que je t'ai fait était involontaire. Pleurons ensemble. Il faut que nous mêlions nos pleurs pour nous sentir unis à jamais l'un à l'autre. Tes remords sont les miens,
Les fautes sont les nôtres, et nous les expions dans la même douleur. Mais prends courage, appuie à mon cœur ton oreille, fais-moi de tes deux bras un collier de douceur, et dors sur ma poitrine, ô ma petite sœur, paisible et douce, ainsi qu'une enfant qui sommeille. Statuette d'or blond. Statuette d'or blond, petit corps électrique, merveilleux instrument de peine et de plaisir, corde sonore sous l'archet de mon désir, je t'aime d'un amour étrange et frénétique, comme si j'avais bu des filtres redoutés, quand j'aspire en tremblant ta chevelure blonde, la douceur de ta peau dissout en moi des mondes, et nous sommes déjà l'un par l'autre hantés. Le calice neigeux et frais de ton sourire incline avec amour ses pétales rosés vers mes lèvres toujours brillantes de baisers. Ton cœur contre mon cœur vibre comme une lyre, et tel est entre nous l'étroit enchantement que nous sentons parfois dans nos longues veillées, les fibres de notre être à ce point embrouillées que de nous séparer est un déchirement. Quand le désir affleure, quand le désir affleure aux pupilles d'un homme, et que dans tes yeux clairs il plonge son regard, je ressemble au soldat qu'on insulte, et, hagard, je le tuerai comme une bête qu'on assomme. Trop de ton être flotte épars autour de moi, mon cœur souffre de tant d'inconnus qui t'admirent, et peuvent te frôler en passant, et respire le parfum de ton corps en passant près de toi. Pour te mieux posséder, je te voudrais moins belle. D'autres ont trop de part à ta jeune splendeur, et je hais le regard tendre ou inquisiteur, tous ces jeunes gens que ta vue ensorcelle. Je t'aime d'un amour exclusif et jaloux, et voudrais pour moi seul ta beauté tout entière. Ne revêt que fil et que laine grossière. Renonce au vain orgueil du phare et des bijoux. Songe à nos soirs d'amoureuses veillées. Donne-toi sans réserve à mes baisers d'amant, et gardant pour moi seul les fleurs et les rubans, pars comme un hôtel la chambre émerveillée. Chanson triste. Quand j'ai voulu donner mon cœur, enfin pour ne plus le reprendre, qui donc eût voulu me comprendre? Et l'on est passé sans entendre la plainte triste de mon cœur.
Je disais des paroles douces, et dans l'enchantement du soir, je tendais les bras sans savoir, comme vain était mon espoir, et vaines mes paroles douces. Elle est venue un jour d'été, comme une vision légère. Elle est passée en étrangère, et j'en suis encore hanté. Qu'aurait-on voulu qu'elle fasse? Quel reproche ne serait fou? Parlons de chiffons et bijoux. Un poète, c'est un joujou. On s'en amuse et puis le casse. Me voici le front dans les mains, triste de tristesse infinie, et je sens comme une agonie qui pleure en mon âme meurtrie. Mon front pèse dans mes deux mains. Oh, trop jolie, oh, trop heureuse, oh, petite aux yeux de clarté, puisse ne pas vous attrister toutes ces strophes douloureuses. Mon cœur trop étroit, mon cœur trop étroit pour la haine, était large pour deux amours. J'avais un ami de toujours, j'aimais une dame lointaine. Contre notre misère humaine, je me croyais double secours. L'un avait des yeux de velours, l'autre des serments par vingtaine. Sans même qu'ils se soient connus, et presque à la même semaine, ils m'ont trahi et méconnu. J'en ai quelques tristesses vaines. Je me fusse tué pour eux. Ils m'ont bien trompé tous les deux. D'après Goya, petite brune au corps nerveux, jarre étendu, rein vigoureux, cuisse dure, hanche étroite, jambes fines, longues et droites, sein redressant, cheveux frisés, ventre poli par les baisers, tête fine, prunelle claire, lèvres minces et volontaires. Qui donc pourrait te résister, madone de perversité? Les hommes, tu sais trop le pouvoir qui les trouble. Rien qu'à voir apparaître un instant hors des draps, la courbe de ton dos, le pli chaud de tes bras, ou de tes seins aigus et bruns, la pointe double. Leur vaine volonté, ton parfum les dissout. Tu glisses dans leur chair le goût de la luxure. Et si quelqu'un se croit d'une vertu plus sûre, d'un seul baiser, tu sais l'abattre tes genoux. Souple et svelte, quand tu t'allonges sur ta couche, avec des mouvements onduleux et félins, tu fais saillir ta croupe et tu creuses tes reins. Ta langue est comme un dard qui jaillit de ta bouche. Tu redresses parfois ta maigre nudité, comme un symbole obscur dominateur du monde. Tes grands yeux verts sont une mer profonde, où chavirent tous nos désirs de chasteté. Sur ton lit dévasté, mobile et provocante, que de fois des amants après tes jeux lascifs, pâles et secoués de spasmes convulsifs, s'éloignèrent, baignés d'une sueur ardente.
Tu les railles. Tu sais des rites qui rendront aux muscles épuisés des souplesses nouvelles. Et toi, recommençant tes caresses cruelles, du signe de la mort, tu marqueras leur front. Comme d'une Circé, ta puissance est magique. Sur ton corps frémissant, nul n'a jamais connu le dégoût passager d'un plaisir trop aigu. Ton esprit est fertile en jeux diaboliques. Hélas, par quel attrait te plaisent les amants, dont le mauvais destin te livre la faiblesse, que leur échine, comme un arc, sous tes caresses, se courbe et se replie avec des tremblements, que leurs nerfs soient pareils à des cordes tendues, que leurs traits amaigris, leurs cheveux épars, que leur teint diaphane et que leurs yeux hagards disent votre pouvoir, volupté inconnue. Mais puisses-tu toi-même, en quelque soir d'oubli, rencontrer un amant enfin qui te domine et qui, de ses bras nus te broyant la poitrine, te laisse agonisante au travers de ton lit.